Phaidi o jaga ani gana achukjak tongo chini borom gwnang sir TTAADC ni chairman, chini sir borom gwnang Jagadish Debbarma bai chwng o salno twiwi kok thaisa thainwi swngwi nailainai. Sir no lamsogo chini Aguli TV ni bwkhaktwi. Sir, tini o jaga o je Black Day hinwi sal palaijakmani, abo tamni bagwi khlaijak kha? 2019 ni 8 January Citizenship Amendment Bill ni against o hakotor Bharat rwgwi joto hasteo no movement choli tongmani. Tripura hasteo bo kwbangma regional political parties, students organization milwi abono twi kwbangma chwng movement khaikha. 8 tarik January hwnkhe CAA wngthana nai tongkha. Abono rwgwi teisa strong borok thumwi chwng united voice khainani bagwi oro students North East bai kwthalaiwi kwchang kwchang democratic peacefully students rok movement khai tongmani jagao chini movement khaimani no mokol gwdal jakliya, phatarni borok phainai. Aphuruni sorkar rok, 11 masni sorkar, BJP IPFT sorkar, sojjo wngliya. Andolon no jeswk phano rosarnani bagwi borok kunu sabdan bo saklaiya, kunu, tamo hinwi bono eko o announce bo khaiya, without any provocation, haino naharwi chini chhatroni sakao guli kokha. Guli kogwi 8-10 jona chwrairokni sako guli bo hapkha, hospitalized wngkha. Hospitalized wngmani pore borokno jokhon GB twlangna phuru lamao abono porjonto kasugwi TSR bahini rok. TSR no jotono dusi maya, borokno je phan rwnai Home Department, borokno phan rwnai mo SDPO Sodor wngthong, SDPO Jirania wngthong, borokno bonjo tikhlai bo to khaikha. Abono rwgwi jotono chwng kha khamjak, jotono chini bwkha bo sokjak. Tini students rok simi abono khaiya. Joto Tiprasano tini ni mo salo jara conscious tongnai rok, borok abono muitu mano. Abono thwiyasak jora muitu narwgwi tondi. Abono muitu narwgwi tongkha khe nwng nini future o tamo step nanai, abo nono, bo nono direction rwnai. Abong abono muitu ma khe 8 January 2019 o je oro guli khaijakmani, abono bwkhao muitu chobwi tongkha khe nini hao hani bwsa Tiprasa rok bo obostha o tong. Abo to kaisa se incident, kwbangma incident sai kulpailiya. Amo to thik abo tamo chwng gosiya wngla ba. Chini state phano chini yaphao land ni power kwrwi kha, chini yaphao political power kwrwi kha, chini yaphao majority kwrwi kha. Tripura hasteni je demography, mo demography tei 15 bosor, 20 bosor pore hwnkha khe abo bo jaga thano uanama singcha jaga sogwinai. Kajei tini ni mo salo chwng bo haino students rokni mo je agenda naharmani no chwng personally support khaio, chwng Tipra Mothani wngwi bo support khaio, as a man chwng abo bo support khaio. Tini ni mo salo joto borok oro phai maya phano bwkhao simi muitu manwi nini thinangni tamo agenda wngnai, tamo direction wngnai, abono kisa uansugwi agugwi cholidi hinwi ang sana muchungo. Hambai. Khe tini no o salo bisi brum brum da o Black Day no khlai thana nangnai? Since 2019, 2021 o bisani pore no kapsa jora 20, 21, 22, 23, 24, 25, tini 26, 7 bosoro kwlaio khai tonglai bwla. Ebong din baluk rwrwk, bosor baluk rwrwk, teibo chini college o porinai, class 12 porinai, school o pori tongnai students rok teibo involve wngmani nugo, teibo conscious khaiwi abo teibo warmani nugo. Obo kaisa ang aswk sana muchungo. Khoroksa phano to casualty wngliya, 8 tarik January 2019 o. Hai phano kwbangma injured wngma bai chwng prai 8-9 jonano o 8 tarik January 2019 o jara injured wngnai, borokno chwng ADC prosason permanently ADC o kaisa sebok rwjak kha. Sano belai belai hambai chwng bai kwrwngmani bagwi. Phaidi khe chwng teibo swngwi nalainai chini sir, TTAADC ni EM Komol Koloi bai chwng kok salai nai. Phaidi hwnkhe ani gana o achukjak tongo chini borom gwnang sir, TTAADC ni EM borom gwnang Komol Koloi bai chwng kok thaisa thainwi swngwi nalainai tini no salno rwksawi. Bo chini Aguli DB ni bwkhaktwi, tini no sal je Black Day hwnwi TSF rok bai wachijak, abo tamni bagwi tini obo Black Day hwnwi palaijaknani nangkha? Ang muitu mano, I was then media o tongmani, ang tok aphuru reporter tongmani. Norok muitu manna 2019 ni sal. Haikhe chini camera rok aphuru sekjak kha, camera ni memory joto bo bo TSR chwngno kok kha, bahai khe kok kha, sabo dagi kha, joto camera o tongmani, memory o tongmani. Abo sombhoboto 500 GB ni kaisa memory tongmani Scarsini. Hingkhe borok sao norokno rwnai hai hwnwi aphuruni SP khulok namani. Hingkhe chwng jotono saimano TSF ni luajima bai a salo o CAB no twi je protest rally khaithani o bahai khe silai kokjak kha. Just khorang tisamani chini Tiprasa rok oro CAB chalu wngkha khe chini ha kwmanai, chini manthai kwmanai, obono mwthak di sara North East ni loge loge, Bharat borso ni loge loge oro bo protest wngkha. Kintu chini durbhagyo chini Tripura haste o hwnkhe direct norok miya bo ang video khulok, tao phano ano video, kisu video ang man rwkha. Miya bo ang video, office o video khuloi nai tongo. Je bukhuk bai o koknai rok, je bukhuk bai mane chini Tiprasa rokno kok kha, khoraiwi mane khuk hamya khaiwi, abo sakhumu bachai thango. A video naikha hwnkhe sakhumu bachai thango, is phaidi romlai phisino, abo hai ekta sakhumu bachai thango. Hingkhe khe chini o jaga o buini dopha tongmung kokjak kha hwnkhe obo bo jaga soi khamo chwng kolpona khlai manglak kha, kintu chini dopha ba chwng oro Jirania o current pillar o romwi tham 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 bui butharjak kha, Robi Liton song tanwi butharjak kha. Abono se accident hwnwi ma salai kha chini Tiprasa rok, rajniti khainai rok kwbwi kok sai manliya. Eke obo butharjakmani kogwi tham tham bwskang kogwi kokjakmani khakla bo abono protest khaimani, aboni justice tabuk maniya kho. Hingkhe chwng pogwi bi maya o sal rokno, chwng pogwi maya obo bisi brum brum no protest wngnai teibo kotor khe protest khainani nango, bujiya chini borok rok. Tabuk je koknai bodol se mihimlai tongwi molon phulwi tongwlai, koknai bodol sabo norok jotono sai mano, daginai bodol sabo jotono sai mano, aro se molon phulwi tongwlai, aborokno se kaham hinwi sai tonglai hinkhe ba chini bagwi durbhagyo. Chwng to pal khe thansa khaino chwng jotono obono chobano chini manthai, chini constitutional right, chini protection, aborokno twi chwng choba khai tongthani bo. Obo bo kaisa chobani mari, o salno chwng pogwi maya. Karon o Black Day celebration, o Black Day palaithani o chwng bahaino tini kha baksa, tong baksa, nuk baksa, naisong nuksong tongsong nani bagwi phai manjak phaimani hambai. Sir, hwnkhe tei kaisa swngmung je oro chini Tipra hasteo to Tipra Motha simi ya party, IPFT tongo, BJP bo tongo. Hwnkhe borokni a party o chini Tiprasa rokbo khainai tongo. Hwnkhe borok hwnkhe o salno.